Добрый день, дорогие телезрители! Вы смотрите телепередачу «Я люблю якутский язык» и с вами я, Нюргуяна. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха тылын таптыыбын диэн төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриини ыытыам мунитааччы Нюргуяна. Для многих день рождения – это самый главный день в году. И это неудивительно. Сегодня мы с вами поговорим на тему «День рождения». Ол курдук үгүс дьон төрөөбүт күнүн күннэтэ кэтэһэр. Бүгүн биһиги төрөөбүт күн диэн тиэмэни кэпсэтиэхпит. И в сегодняшней нашей передаче пришли учить якутский язык студенты юридического факультета Оля и Юля. Ол курдук бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ саха тылын үөрэтэ Оля уонна Юля кэллэр. Кинилэр юридическай факультекка үөрэнэллэр. Үтүө күнүн кыргыттар! Үтүө күнүнэн! Саха тылын үөрэтэргэ бэлэмҥит дуо? Бэлэммит. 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 Олус үчүгэй. Билигин биһиги тугу үөрэтэбитий? Билигин төрөөбүт күн тематыгар сыһыаннаах санаа тыллары үөрэтибит. Саамай сөп. Бүгүн биһиги төрөөбүт күн диэн тиэмэҕэ сыһыаннаах саҥа тыллары үөрэтиэхпит. Итак, начинаем знакомство с новыми словами. Ыҥыр. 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 Угу. Пригласи. Туттар. Туттар. Вручи. Аҕал. Аҕал. Принеси. Үөр. Үөр. Радуйся. Үөрэн-көтөн. Үөрэн-көтөн. Радостные, довольные. Бэлэхтэ. Бэлэхтэ. Подари. Эҕэрдэлээ. Эҕэрдэлээ. Поздравь. Махтан. Махтан. Благодари. Төрөөбүтэ. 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 Ага. Родился. Тарҕас. Тарҕас. Расходись. Сибэкки. Сибэкки. Цветок. Бэҕэһээ. Бэҕэһээ. Вчера. Өр. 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 Ага. Долго. Үтүө. Үтүө. Добрый. Ыалдьыт. Ыалдьыт. Гость. Чтобы хорошо запомнить слова, которые мы сегодня учили, давайте посмотрим рубрику «Мой словарик». Бүгүн үөрэппит тылларбытын өссө үчүгэйдик өйдүүр туһуттан «Мин тылдьытым» диэн рубриканы көрүөҕүм. Ыҥыр, пригласи, позови. Туттар, вручи. Аҕал, принеси. Үөр, радуйся. Үөрэн-көтөн. Радостные, довольные. Бэлэхтэ, подари. Эҕэрдэлээ, поздравь. Махтан, благодари. Төрөөбүтэ, родился. Тарҕас, расходись. Сибэкки, цветок. Бэҕэһээ, вчера. Өр, долго. Үтүө, добрый. Ыалдьыт, гость. Девочки, вы любите праздновать свой день рождения? Да, я очень люблю праздновать свой день рождения, потому что я чувствую, что это мой день, угу. как бы, и я очень люблю подарки, ну и сама люблю дарить, то как бы сделать приятно. Угу. Я люблю этот день, потому что это единственный день в году, где собираются все мои близкие люди, родные люди угу. и делают мне приятное. Угу, отлично. Далее давайте посмотрим рубрику, где ребята используют в предложении слова, которые мы сегодня учили. Салгыы бүгүн үөрэппит тылларбытын этиигэ хайдах сөпкө туттуллалларын тэттик кэпсэтиигэ көрүөҕүҥ. Дэна, эйин төрөөбүт күммэр ыҥырабын. Хаһан? Сарсын. Тыый, махтал. Хас чаастан? Күнүс үс чаастан буолар. Хас аскын толлун? Уһа тааспын толабын. Төһө элбэх ыалдьыт кэлэрий? Аймахтары мунна класспыттан чугас доҕотторум баар буолуохтара. Үөрэн кытта тиийэҕим. Девочки, используя вот эти слова, вы должны составить предложение. Өйдөөх, күүстээх, дьоллоох, үөрэхтээх. Угу, начинаем делать упражнение. Өйдөөх, күүстээх, дьоллоох, үөрэхтээх. Это именно прилагательные с аффиксом лах. Дөх, тех, лох, тех. Закончили? Да. Ага, Оля, начинай. Эм, так, Аня быгис кылааска үөрэнэр. Э, Кини олус өйдөөх. Өйдөөх. Ага, молодец. Ивановтар уоллара олус күүстээх. Кини быйылгы күрэххэ эмиэ маҥнайгы миэстэни ылбыт. Угу. Ивановтар уоллара олус күүстээх. Кини быйылгы күрэххэ эмиэ маҥнайгы миэстэни ылбыт. Сөп, молодец. Дальше. Дьоллоох Дьокуускай куоракка хаар хаар түһэр. Угу. Дьоллоох Дьокуускай куоракка хаар хаар түһэр. Дальше. Эбэм кыра эрдэхпиттэн үөрэхтээх киһи буола улаатыахтааххын диэн этэрэ. Молодцы, девочки! С каждым разом ваша речь становится все лучше и лучше. Формой сравнительного падежа обозначается предмет, с помощью которого устанавливается степень признака другого предмета путем сравнения. Например, Эһэ бөрөтөөҕөр күүстээх, медведь сильнее волка. Күн ыйдааҕар сырдык, солнце светлее луны. Өрүс үрэхтээҕэр улахан, река больше речки. Имена в форме сравнительного падежа, кроме прилагательных, еще могут сочетаться с определяющими наречиями. Бу ыт аттааҕар түргэнник сүүрэр. Эта собака бежит быстрее лошади. Эн миигинээҕэр үчүгэйдик ытаҕын. Ты стреляешь лучше меня. В этих случаях сравнение производится по количеству или качеству совершаемого действия. Далее давайте встретимся с нашей самой умной Сандарой. Она нам покажет, как правильно в письменном виде переводятся мини-диалоги. Салгыы биһиги эрэллээх доҕорбутун Сандараны кытта көрсүөҕүҥ. Кини бүгүн биһиэхэ тэттик кэпсэтиилэри сурукка тиһэн хайдах тылбаастыырга үөрэтиэҕэ. Көрүөҕүҥ Сандара холбукатын. Добрый день, дорогие телезрители! Сейчас давайте посмотрим, как правильно переводятся слова на тему «День рождения». Даяна, эйигин төрөөбүт күҥҥэр ыҥырабын. Даяна, приглашаю тебя на день рождения. Хаһан буолар? Когда? Сарсын. Завтра. Тыый, махтал. Хастан? Ух ты, спасибо. Во сколько? Күнүс үс чаастан буолар. С 3 часов дня. Хас сааскын туоллуҥ? Сколько тебе исполнилось? 17 сааспын туолабын. Мне исполнится 17 лет. Төһө элбэх ыалдьыт кэлэр? Много будет гостей. Аймахтарым уонна бииргэ үөрэнэр доҕотторум баар буолуохтара. Будут мои родственники и одноклассники. Үөрүүнү кытта тиийиэм. С радостью приду. Сөп, кэтэһиэм. Хорошо, буду ждать. На этом я с вами прощаюсь. До скорой встречи. Любите и учите якутский язык. Девочки, используя эти слова, составьте, пожалуйста, предложение. Сирэй, иэдэс, харах, баттах, төбө, уонна сүрэх диэн тыл. Я составляла предложение с тремя словами во втором ряду. Баттах, төбө, уонна сүрэх. Да. Үһүн батаахтаах кыыс. Мин төбөм ылдьар и ити уол олус сүрэхтээх. Молодец. Дальше Оля. Айал төгүрүк сирэйдээх уолчаан. Тымныы ыттан иэдэйим улуйда буспут монньоҕон курдук хара-хараахтаах оҕо. Молодцы, девочки! Но на этот раз у Юли предложения получились лучше. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Бүгүн биһиги ханнык теманы кэпсэттибити кыргыттар? Бүгүн биһиги төрөөбүт күн диэн тиэмэни кэпсэтибин. Саамай сөп. Бүгүн биһиги төрөөбүт күн диэн тиэмэни кэпсэттибит. Уонна тугу хатылаатыбытый? Уонна саҥа тыллары үөрэттибит. Оннук. Уонна саҥа тыллары үөрэттибит. На этом наша передача подходит к концу. Сегодня мы с вами поговорили на тему день рождения, а также учили новые слова. Саха тылын таптаан, үөрэтин кэрэхсээн, кини барҕа баайын харыстаан. Любите якутский язык и приумножайте его богатство. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.